Hello, melo guys, sakantikon rimchaksoenga. Unigimin na·simangna da·alde dingtangmancha anga Facebook-rango aro YouTube-rango viral ong·gipako ra·baenga. Chusrang versus aro roni jikgipa versus mo. Unigimin na·simang sako ong·nikbate nika? Sagipa dos ong·bata, Chusrangni dos ma, roni jikgipani dos? Angni point-ko niatani gitade, angni taningo chanchiani gitade Chusrangni dosan ga·akane. Chusrangni dosan ga·aka. Maina bian permission gri grongna re·angenga jokona aro indirect video ka·enga jokona sajara biko namniknajok. Direct indirect video kajoljole rimingna mande nokdiko direct iangode. Maiba maiba dakarangko niksuna nangjokode, molongdang lenta dongarangko niksuna nangjokonode. Sajara namnikjok bikoa. Haida bisong bura buri dongechim ong·oba maiba maiba dakemna aui miksuimana gansin siti molongdangrang dongsoko nikna nangjokode, lenta dongarangko niksuna nangjokonode. Ia sani dos? Chusrangni dos ong·jaia. Chusrangni dos ong·ia gimikan. Gimikan iko roni jikgipani dos, dos ine aganea. Bibi gita bia angko grongna re·bajok. Contact gri. Angni molongdang aui dongsoko, angni lenta aui dongsoko nikdika ong·ode anga ka·kaona mikkang ong·jawa. Anga dokke watna skaigen. Aro bia aganja. Anga angtangba dokke watna skaigen. Aro bi doka changkunaba donga badeba badeba setrangode. Mande tik dongja. Agana man·ja. Roramgen ja·chi, roramgen gimik daken, a·barango tusi ong·ana, mairakonga, campaign ka·ongani betgen, cha·rotrot, ki·rotrot. Manden kam ong·jaia. Cha·rotrot, ki·rotrot dakaigipa. Manderangba bina buian mi on·e cha·ane. Oe, buian mi on·e cha·a. Garo Hills-ko roramenga ine tol·engasajok. Na·songni Garo Hills-ni manderangkode tol·engasajok. Garo Hills-ko ja·chi roramenga, roramenga ine dakpringa. Bachi ja·chi roram tingting dakpringa. Mande nikja nikjaode biara gari ga·engade. Mijaba nikrikenga angan. Unigimin ade ong·nikaiahade, abini, o manini ine watakobade ong·nikaiaha, adini ine watakoba ong·nikaiahade. Maina na·aba chanchinibo name dakemingna indirect video ka·jojolienga ong·ode. Mande dongama, an·gija sing·gijaenga ong·ode. Molongdang, lenta, maiba maiba dake dongarangko nikdikna nangjokode bilongen ma soman ong·genba. Mai biara jani jikko, jani siko, dike jom·e nigipa ma biara. Garo Hills gimikko roramparang ong·chakon biara, mandean. Unigimin ade doskode angade, Chusrangni doskon ong·nikaia. O, Chusrangan dos ong·aigen, Chusrangan dos ong·aigen. Bian dos ong·aigen, angni nikani gitade. Iade roni jikgipade dos dongja. Aro badiaba manderangde permission nanga. Haijok, na·simang, manderang. Mandeko grongna·an call ka·chengbo skanggipa. Anga nang·ko grongna re·angenga. Indaka tariko, indaka somoio. Dike grongna re·angna gita contact ka·bo. Direct re·bae grongna man·ja. An·chingni Salman Khanko, Shahrukh Khanko nikakonba na·simang. Bisongna baita guard donenga. Ramram grongna man·a bisongko. Bisongni skangni mande sajokba, celebrity miksinggipa sajokba, aro manderang agana dakpringa. An·chingni support ka·chi, an·chingni dal·angachi, o, ka·sa chakachi bisong dal·angjok dakpringa. Na, an·chingni subscribe ka·na bisong dal·angjok, YouTube channel kulimna bisong dal·angjok. Dake ong·ja na, bisongde ki·satni chasongsa bisongde, ki·satni chasongsa bisongde ga·sule chroka an·senga. Nuni bisongde dal·man·giminjok, angtanade chuli man·giminsajok. Aro na·song namnamgipa manderangkon dakie katta agane roenga. Nidika chakna man·ja anga manderangkon, Garo Hills-ni manderangkon, YouTuber gimikrangkon nidika, bilbokrang madal chut gara gimikan YouTuber donggipa gimikan taninggijara manderangan matchukina chikbarara na·song gimikan. Tet niba nijajok.